Басқа жоқ тәңір Мұхаммед оның елшісі. Оқысаң Құран тәп-тәуір жаныңның жалғыз емшісі. Адамның бәрі жат бауыр заманның сол ғой кем тұсы. Болуы қиын хаққа құлы біліс болса көршісі. Жер бетіндегі көп қабыр пенденің алған елшісі. Құлдан не сартық, нәпсісін түгілдей сартық. Намазын оқып бес уақыт иманын кәміл жей сартық. Қиямет күні құлдым деп Алланың өзі сүй сартық. Жәннатта ғұмыр кешерсің көңіліңде сонда күй шалғып. Анаңның әппақ сүтінен жұмақтың жұпар исаңғы. Алланың бары ақиқат танитын соны өлім бер. Ләйләға деп жас ұрпақ намаз бен хақтың нұрын көр. Пайғамбар салған ізбенен жаңылмай жолдан жүріңдер. Тұрағың болған жалғанда жұмағың болма шұмыр жер. Тіршілік еткен пендеңе құлшылық етер ғұмыр бер. Өмірде тарамда тарам жол болар. Біреудің тасып мерейі, біреудің бағы кем болар. Алланың олда сынағы ойлаған соны жөн болар. Есіктен кірген басыңның алатын орны төр болар. Бесіктен шыққан басыңның баратын жері көр болар. Сөзі қасиет, пайғамбар сөзі өсиет. Күдерің дүзбе Құдайдан көрсең де қайғы қасірет. Бабалар өткен бағадыр иманы жалғыз досы боп. Ізгілік жолын іздеген бұйрығы хақтың осы деп. Кіршіксіз ғұмыр кешудей бізге де Алла нәсіп Кіршіксіз ғұмыр кешудей бізге де Алла нәсіп етті.